Jæja, börnin góð, þá ég komin aftur, sólasögukona, og nú ætla ég að segja ykkur enn aðra söguna. Nú ætla ég sem sagt að segja ykkur söguna Búkollu, sem margir þekkja kannski, þetta þjóðsaga, og ein af uppáhaldsþjóðsögunum mínum. Og þá byrja ég. Einu sinni voru karl og kerling í koti sínu og þá áttu einn son, sem þau þótti nú ekki voðalega vænt en þau áttu líka eina kú sem hétt Búkolla og þau voru mjög ánægð með hana því að hún gaf þeim náttúrulega mjólkina og smjörið og allt það, nema hvað. En nú var Búkolla alveg við það að bera og konan, hún sat yfir henni alla nóttina og svo þegar kálfurinn var borinn, þá bara fer hún aðeins inn, grepp hún aðeins inn, kannski bara til að fá sér kaffisopa eða eitthvað, nema hvað, þegar hún kemur aftur út, þá var bara Búkolla horfin. Og nú fóru þau að leita, bæði kallinn og kellingin og þau leituðu og leituðu út allt alveg lengi, lengi og hvergi var Búkolla. Og þegar þau komu heim voru þau ansi pirruð og skapvond og sögðu við son sinn, heyrðu, far þú bara að leitaðu hann Búkollu og komdu ekki heim fyrir út búin að finna hana. Hérna, hérna nesti og nýir skór og drífðu nú. Og nú leggur piltur á stað með nesti og nýja skó og hann labbar og labbar og labbar. Og veit ekkert í hvað átt hann á að fara því hann veit ekkert hvar Búkolla er. Og svo var hann orðið mjög þreyttur og svangur og hann sest niður og tekur upp nesti sitt og fer að borða og í því segir hann Æ, baulaðu nú Búkolla mín eða átt einhver staðar á lífi. Þá heyrir hann lengst í burtu, einhver er að baula og honum heyrist þetta vera Búkolla og hann labbar og nú veit hann í hvað átt hann á að labba og hann labbar aftur á stað og hann labbar og labbar og labbar og nú er hann aftur og hann mjög þreyttur og hann sest niður og tekur upp nesti sitt og byrjar að borða og segir þá aftur baulaðu nú Búkolla mín eða átt einhver staðar á lífi og viti menn þá heyrir hann í Búkollu miklu nær jæja hann heldur áfram í áttina hljóðinu og labbar og labbar og labbar og hann komið svona upp á hamar hálpartir og hann sest niður og svo segir hann Æ, baulaðu, já, fær sér að borða aftur auðvitað og segir baulaðu nú Búkolla mín áttu einhver staðar á lífi og viti menn, hann heyrir Búkollu baula einhver staðar bara svona undir fótunum á sér einhver staðar og hann klífur niður hamarinn og séð þannig að stóran hellis op og fer inn og þar inn í hellinum er hún Búkolla og hún bundi við einhvern svona bálka og hann bara leysir bandið og labbar að stað heim á leið. En eftir skamma stund heyrir hann rosalega þungt fótatak að baki sér og lítur við og sér hann þá ekki starðarinnar tröllskessu koma hlaupandi og aðra minni. Og hann hugsa með sér, þessi stóra, tekur svo stór skref að hún nær mér undir eins. Hvað getur nú gert Búkolla mín, segir hann við Búkollu. Búkolla segir þá, taktu hár úr hala mínum og legðu þá jörðina. Og strákurinn gerir það og sá segir hún við hárin. Nú legg ég á og mæli að þú verðir að stærðarinn að móðu. Og byrtist þá ekki stærðarinn að stöðu vatn og hinu megin við vatni voru tröllskessurnar og nú var pilturinn glaður og hann hélt bara áfram með Búkollu sína heimaleið. En tröllskessan gafst nú ekki upp. Þetta dugar þér nú ekki drengur, sagði hún. Heyrðu stelpa, sagði hún við litlu tröllskessuna. Farðu nú heim til hans föðu þins og náði stóra nautið hans. Já, segir litla skessan og hún fer bara stað og næri starðarinn að bóla og þegar bólin kemur þá drekkur hann bara allt vatnið upp, stöðu vatnið. Já, svo nú gátu bara labbað yfir og þá sé allt hinn heyrir strákur að þær eru að koma aftur. Og hann segir við Búkollu, hvað eigum nú að gera Búkolla mín, segir strákur og þá segir hún. Taktu hár úr hala mínum og legðu þá jörðina. Og hann gerði það. Nú legg ég á að mæli að þú verðir að stærðarinn að báli sem enginn kemst yfir nema fuglinn fljúandi. Og viti menn, kemur ekki að stærðarinn að bál sem nær alveg upp í himininn og enginn kemst yfir það nema fuglinn fljúandi. Og svo heldur hann bara áfram með Búkollu sína. En tröllskessan gafst nú ekki upp. Hún segir, það skal ég ekki duga, drengur, segir hún. Farðuð,
stelpa og sagtu aftur bólan hans föður þíns. Og litla skessan fer og næri bólan og fer með hann aftur að vatninu, nei að stóra eldinum og viti menn, bólin bara pissar á vatni. Mígur bara svo mikið, hann slekkur allt bálið. Og nú haldaði áfram og elda strákin og búkvöllu og þegar strákurinn sér og heyrir í skessunum, þá segir hann við búkvöllu, hvað hefur nú að gera búkvölla mín? Taktu hár úr hala mínum, segir búkvölla enn einu sinni, og legðu þá jörðina og hann gerir það. Og þá segir hún, nú leggja á og mælu að þú verðir að stærða inn að fjalli. Og viti menn, sem enginn kemst yfir nema fuglin fljúandi. Og viti menn, það varð bara til þetta alveg gríðarlega stórt fjall sem, og hann sá bara beint upp í himinin. Og nú var hann vissum að skessan næði sér ekki svo hann lappaði að staða aftur heim á leið. En skessan var ekki að baki dóttin. Ekki skal þið þetta duga, drengur, segir hún. Og núna segir hún við litlu skessuna, farðu nú heim og náði borinn hans föður þíns. Og litla skessan, hún hleypur af stað og nær í borinn hans pappa síns og stóra skessa fer að bora í gegnum fjallið. Hún hún svo æstaði ná í búkollu að hún treður sér inn í göngin og hún nær ekki alveg í gegn og hún festist bara með andlitið út og svo kom sólin og þá varð hún að steini. En strákur og búkolla, þau fóru heim til sín með og nú voru Karl og Kerling mjög ánægð að sjá strákin og búkollu. Og köttur út um mýri, sett upp á sér stýri, út er ævintýri.